hab ntau xyoo dlhau lug lawm. Muab xaam lug txug ces twb ze ze yuav luag yog ib tam neej lawm tag os. Lub sij hawm hov nyob rua huv nroog Looj Ceeb, muaj ib tug tub hluas lub npe hu tas Ceeb Foob. Ceeb Foob yog ib tug tub uas nyam tshuab qeej, tab sis Ceeb Foob yeej tsis tau muaj dlua ib tug hlub nyob rua huv Ceeb Foob lub neej. Muaj ib nub Ceeb Foob moog tshuab qeej lug, tsaus ntuj, Ceeb Foob le lug tsev. Ceeb Foob taug ko taw ntawm tshav nyob hoom Looj Ceeb lug rua peg tsev. Hmo tsaus ntuj hov Ceeb Foob lug txug ntawm qaab tshav nyob hoom. Ceeb Foob lug ntsib ib tug hluas nkauj, plaub hau ntev ntxhee yeeg dlub quas ncab, naav ib daim tab thoov, zoo nkauj tawg paaj paug, nrug rua ib lub tsho txav, khawm ib tug khawm khab dlawb rua sau taub hau. Ceeb Foob xaav has tas, moog tsev no los ib lub sab nim has tas, ca noog nwg seb npe hu le caag, vim tas zoo nkauj dlhau lawm. Ceeb Foob txhaj le tau moog noog nwg has tas, Leej muam, mej nyob ntawm qaab tshav nyob hoom Looj Ceeb nuav los caag kuv tsis tau pum koj dlua le? Los yog tas mej yog Moob lug tshab, koj lub npe hu le caag? Kuv paub koj kawg, tab sis koj tsis paub kuv os. Kuv paub has tas koj yog Ceeb Foob. Kuv twb pum koj ntev loo lug lawm os, tab sis koj tsis paub kuv xwb. Kuv lub npe hu tas Paaj Ncaim Toj. Kuv ces yeej pum koj dlua kev ntawm nuav moog moog lug lug puag thaum kuv miv miv lug lawm os. Ua caag koj has zoo le koj nim paub kuv ntev ua luaj lug le lawm na, Paaj Ncaim Toj? Kuv paub koj ntev heev lug lawm os, Paaj Ncaim Toj. Yog le hov mej lub tsev nyob qhov twg na? Paaj Ncaim Toj taw teg rua nraag qaab tshav nyob hoom Looj Ceeb lawm xwb. Paaj Ncaim Toj teb rua Ceeb Foob has tas, Ceeb Foob, kuv nyob lub tsev nyob rua sab nraag qaab tshav nyob hoom Looj Ceeb hov moog rua nraag lawm. Koj yuav ntshav tsis pum kuv lub tsev yog kuv tsis coj koj moog. Paaj Ncaim Toj moog, Ceeb Foob has rua Paaj Ncaim Toj has tas, Paaj Ncaim Toj, yog le pig kig kuv puas ntsib koj? Koj tsis ntsib kuv os, vim has tas lub sij hawm thaum kaaj ntug, kuv nam hab kuv txiv peb yeej tsis xyeej. Yog koj xav ntsib kuv ces thaum lub caij tsaus ntuj lub ntuj sib faib sa, ua rua Ceeb Foob xav tsis thoob. Ceeb Foob tseem nyo hau rua huv av tseem xaav. Ceeb Foob tsa muag lug twb pluj, twb tsis pum Paaj Ncaim Toj lawm. Txij mo hov lug ces Ceeb Foob muab Paaj Ncaim Toj lub ntsej muag nrug rua lub cev nrug rua lub lug, coj lug xaav ua nub ua mo, tsis tuaj ib tug dlaab ntub le. Txhua txhua taag kig sawv ntxuv Ceeb Foob moog taj laj, Ceeb Foob yeej ntshav thoob plawg huv lub nroog Looj Ceeb, los yeej tsis muaj ib leej twg tug lub ntsej muag yuav zoo xws le Paaj Ncaim Toj. Tsaus ntuj Ceeb Foob tuaj ua si rua ntawm qaab tshav nyob hoom Looj Ceeb dlua. Ceeb Foob txhaj le pum Paaj Ncaim Toj nrug rua Paaj Ncaim Toj ib co phooj ywg coob coob. Lub sij hawm hov twb lig heev lawm, nplaj teb ntsag moo tu, ntuj yuav Paaj Ncaim Toj, ua caag kuv ntshav koj thoob plawg huv lub nroog Looj Ceeb, yeej tsis muaj ib leej twg yuav zoo thooj le koj. Ua le nuav, koj lub tsev nyob rua qhov twg tag? Yog koj xaav pum kuv lub tsev no los kuv mam le coj koj moog ces koj yeej yuav tsum pum xwb. Ua, Paaj Ncaim Toj, ua caag kuv tsis paub has tas muaj ib co Moob lug nyob rua sab nraag qaab tshav nyob hoom nuav le? Mej twb nyob ntev lawm los mej nyob thaum twg lug lawm na? Ceeb Foob, peb nyob ntev heev lug le lawm os, peb nyob qhov nuav peb ib txhis nyob lug ntev, tab sis mej tsis pum peb xwb vim mej tsis tuaj txug ne. Lub sij hawm dlhau moog lawm zuj zug, Ceeb Foob hab Paaj Ncaim Toj ob tug txuj kev hlub pib tau zoo zuj zus, pib tau zoo npaum nkaus li lub hnub qub, ci ntsaa ab npaum nkaus lub hli ci thoob nplaj teb.